Ina ageba chinga onekbar ia cha·jok, gagak be·en aro chapti cha·jok, kintu ia dokan rake moja ong·ja. Ino asole onek thoa. Namjok, thojok. Na? Namen thobia. Namen thobia ino. Nosongba re·babo. Ia mikkangni dokan igode. Re·ba jokonan prothomen nikna dokanko. Aide niatbo. Egira. Nosongba ino re·bako cha·bo. Asole thoa. Gagak motoma, namen motoma, gagak be·enba. Chingi ia bayan bang·a cha·jok. Plate gnide bian cha·jok. Ekkebare ne. Aje, ekkebare je. Ia ba. Grengkoba ra·batjangjo bada, pokoda gure rangna mari. Ekkebare. Rangno nai pokoda gure. Obossoi. Mama. Ei je gereng. Ia je gereng nibo. Gereng, gereng, khaite khaite. Mama nang·ni bon·ja mama. Dahale, mama. Dahale, chakatna a·sikjangjo an·ching je cha·an. Ersad daksa kom cha·a. Ersad bhai? Oi, Ersad bhai. Namuna kom cha·a. Pressure donga ide. Pressure donga ide na? Oh. Acha, jai hok, jabade thoa mung na, ini. Gumokna bade thoa nang jaki. Dada chinga tandoori cha ringno. Tandoori cha ringno. Tandoori cha ringako pnikna kam ne, ripeng nang, donggenok tole. De. Tandoori cha ringako pnikna kam.